Ал журналистердің сұрағына жауап бермей кеткен премьер-министр Асқар Маминнің әрекетін кешелі бері қазақстандықтар қызу талқылап жатыр. Информбюро ақпараттық агенттігі үкімет отставкаға кетуі тиіс пе деп халық арасында сауалнама жүргізген еді. Енді 7% жауап берушілер жақсы, министрлер кабинеті елге қажетті барлық жұмысты істеп жатыр деген пікір білдірсе, 38% маған бәрібір. Кім премьер-министр болса да ештеңе өзгермейді деген екен. Ал 56% жауап берушілер өте төмен үкіметтің жұмысынан нәтиже жоқ деген пікірді таңдаған.